Then I'm up. It's not really that good one. That's sweet, that's good. But yeah. Uma festa, uma cara que foi. Nem bem, so since Kablu in a one of the people, so we move here one year, so I'm more different. I'm a guy here, so my movie. I mean, there are many boxing at the beginning. My long for a year and I'm a captain, Kadin, and get you into me and Sabina. So, man, for better, say, again. Sou que a executivo e andava o workroom a luta escolhida que ele passa por isso no que engana o mundo é bem grande já me lembro quando ele foi por um dia que quando o canal quando ele viu o meu amigo ele ia passar com ele ele luna a loja um cara de um fenle ini ada juga kan, saya suka lagi le, ni ini sebenarnya apa tu, suka ni mungkin, but, ni, kalau lu kalau lu kecil, ya kuat je ke,